أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tamam Rohingya báiyain ókkol, murubbi ókkol, alim ulama ókkol, añárar activist báiyain ókkol, maa boináin ókkol, bekkúnor mottor gottú assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Novemboror 10 tarík, 2021, kissú Rohingya háziyóte mocuwara dibolla házir óiyum. Hás gorí añárar Rohingya zati ókkol beca beci duk faiya, zulum háiya, zulum háite háite beci lamba thaim foijjonto loi zulum hái hái aiyédde hár ekzone Rohingya baade oinno oinno zati ókkole yó zani táikke. Tóile mottor gottú kissú mocuwara diyum ó báiyain, ziín niki añárar activist asé. Nam loile beci clip lamba ói zaiboi. Zedukkún niki añárar leader dawi gorídde asé. Tóile onoráre kissú Rohingya háziyóte mocuwara didde. Onorá dec bidecor mazé duñri duñri Rohingyar hók loibolla beca beci mehénnot ókkol gorór, mehénnot no gorór de yián no, lekin onorár mehénnotor honó ekkán notija no aiyér. Kiyólla Bormar zalem sorkare ítare maron baade honó ekkán ítar pecar, ítare pecar dile, pecar dile kissú no. Oinno oinno decor mazé onorá dhoóñr dhoóñr conference gorór, oinno oinno decor minister ókkolore buzór, añára tamam Rohingya ókkole zani. Tóile onorár ham yián no gorór de no, Rohingyalla ham gorór, lekin Bormar zalem sorkare inore mani no lor. Tóile añára kissú báiyain ókkol, nojuwan ókkol mehénnot goródde asé. Tóile onorá ekbar mazé taráre dilor bútottu support gorón sa. Lekin onorá dilor bútottu eri baáttu no goródde no gorór, dilor baáttu yó zeén no gorór, bútottu yó no gorór fán lager. Hái party asó. Tóile añí onoráre uá hoiyúm de, onoráre moille Allaye dóribo falla, Rohingyar namor mazé onorá activist boinno, leader boinno, tóile mozlum ókkol honnót duk fadde, iyór mazé onoráttu nize baze zaon sa, zaiyóre soón sa, tóile onorá zai no farór, komse kom uggúa awaz óile ze decor mazé ór, hás gorí Bangladecor refugee campor mazé báiyoré bái harer, báiyoré bái marer, e tonzimoré e tonzime attack gorer, tóile onorá komse kom Bangladecor governmentoré kissú request gorí faittá falla, ze kissú zulumor campor mazé. Tóile tamam Rohingya zulum háiyore yó mazé sára loite aiccé. Uggúa alem mosjidor, uggúa mastor, for example, honó teamoré tará support no goré, honó team loi honó taaluk nái. Tóile kissú mazi ókkole army dress loi loi, army óile no yián Allahu alam. Ítarare muntu di mazi ókkol kissú beca beci mozlum háiya bútottu alem ókkolore yián to ekkán hoto diya giya. E alem un kissú uggúa injur bái asé, ar duwa tin in alema beca beci goribor halotor mazé inore dóra diye mazi ókkole. Tóile mazi une tiya dawa goijje, 20-25 házar tiya dóri dino farer, ítarar case banaiyóre gosai di félaiye. Ín zulum no niki? Onorá tin hono niki? Onoráre Allaye no dóribo niki? Onorá ettoran hotá zodi hoi no faro, zodi gile, tóile Rohingyar 80% Rohingyalla ham gorí hoi ar Rohingya furai gile onorár ham hala gorí baniya. Rohingya furai donor mani onorár ham diya diba. Tóile Rohingya no tar zodi gile ze halote Rohingya inde bati no faribo. Bormaye ziyán plan goijjé, yián añáráre añára ek báire ek báire les tani tani furai félaiye. Tóile yián mazé onoráttu kissú awaz don accíl, hók boinnil falla. Tóile ehón kissú zulum kúr ókkolor nam luwa zaibo, naraz no óiba. Sóiyore fuloiyore homot de. Ze kissú mazi ókkol, Teng Haji Jamsorir, Cóbulla Hárar. Foila nomboror mazé Hábib Rongfarar, one mazi. Tóile bála bála alem ókkolore dóra don. Dusára nomboror mazé Cófik Badana. Tóile one yar age arusu goijjíla. Tóile arusur báiyain, Tran Házor báiyain loi. Tóile Monna group loi, Nobi Sinha group loi, tin sudda háiz ókkol Rohingya koumor zulum goródde asé loi miliyóre onorá zulum ókkol gorór. Tin nomboror mazé Juhar Mazi, Noafarar Abul Hosonor fua. Fañs nomboror mazé Ayas Mazi, tóile Rongfarar. Onorá beggún Busidongor elakar mazé. Tóile onorá zodi endilla gorí mozlumore zulum goródde, uor Allah gua asé, onorá hoi faro? Hoi faro né, mora foribo zone, ei dun sodor bozor gorí kissú kiyólla gorí, ei mozlum bái gorí goloti no gorí di, tare goloti goijjó hoi case banai tuli dor. Tóile onoráre yián request gora zadde, zedukkún ei campor mazé ottacár ókkol cúru gorí diyo mazi ókkole. Tóile Bangladecor governmente RAB ókkole kissú sontoras, kissú golot manúic ókkol tuwa de. Thaimor mazé onorá o manúic muntu loi zaito, ze maincé niki kissú no goré. Tóile Bangladecor governmentor RAB or departmentor hono golot no, golot tuáñrar. Ítarare onorá zikká dahái dóri kiyá buzé tuwa. Tóile golot tóre golot buli hoó na, sobut edde dolil ói, zibáye zulum goijjé, íbare hoó na onorá mozlum hái no faredde, loi no faredde, honókkan onor bútorot bátor, honókkan mocákil loi, uggúa íbar zindigire tobá gorí félde sódde, yián de Allaye no cóibo falla. Allar ham asté asté de, lekin onora din tiya foicár lalsir mazé aiyóre, hóraf hóraf guruf ókkol loi eit óiyoré, ARSA hoiyóre, hár ek ekzonore dóra dór, ze kessú manúic lot dóra zar. ARSA hoó de íba no ótto sini, tonzim hoó de ítara ín hoói de no fare, endilla masum ókkol, alem ókkolore dóri dóri onora ARSA goijjó hoi dóri dór, honó ekkán kes. Tabbí íba ei ze tokkol fán di no faro, e tokkol fán añárar hók añára no fai, te to kucíc goríba goró. Lekin kucíc ubai goródde, tabbí no goródde, íba kucíc goródde, tabbí goródde, íba kitab de añárar Arkanor mazé wafes no zai, bilkul no zai no faribá, en uggwá thaim aibó de Arkanot za foribó. Tuáñra ze golot din niki gorór, iín zodi tuáñra haminor mazé mojudot táko, tuáñra moronor baade tuáñrar hándan, tuáñrar nosolor foijjonto rekod ián táki zaibo. Hotá buijjó né? Edukún maincóre zulum gorá bolte Allar waste, Allar waste, Allar waste. Hás gorí, hás gorí, añárar Busidongore harir. Kessú saibá hossá, mazi ókkolor nam luwa giyé, oinno oinno zagaró asé, onorar nam. Sar mor kilibor mazé luwa zaibo, acá gorí onora Allar waste toba tilla gorí, haminottu dure zaiba goi.